Arc-en-ciel et le mystère des fonds marins. Dans l'océan, le banc de poissons scintillants tourne comme un manège. Tous les poissons mangent, jouent et s'amusent ensemble. Tous, sauf Arc-en-ciel et le petit poisson bleu. Les deux amis préfèrent se promener au bord de la grande falaise. Ici, l'océan est si profond qu'on n'en voit pas le fond. J'aimerais tellement savoir ce qu'il y a là-bas, soupire Arc-en-ciel. Ouh! On dit que d'horribles monstres se cachent dans ces profondeurs, dit le poisson bleu. N'y allez surtout pas, Gronde alors la sage pieuvre Octopus. Au pied de cette falaise, il fait terriblement froid et noir, car la lumière n'y pénètre jamais. Ce n'est vraiment pas un endroit pour nous. À ces mots, Arc-en-ciel et le petit poisson bleu frissonnent et ils rejoignent bien vite les autres poissons. Mais Arc-en-ciel ne peut s'empêcher de retourner au bord de cette intrigante falaise. Ce jour-là, la mer est très agitée. Si agitée qu'un courant emporte soudain sa belle écaille scintillante. Sans hésiter, Arc-en-ciel se précipite pour la rattraper. Stop! Hurle le petit poisson bleu. Voyons, Arc-en-ciel, c'est bien trop dangereux. Tiens, prends mon écaille scintillante, je te la donne. Arc-en-ciel n'a cependant qu'une idée en tête, retrouver son écaille. Attends-moi ici, je vais aller chercher des secours, décide le petit poisson bleu. Mais à peine a-t-il tourné le dos qu'Arc-en-ciel plonge dans les noires profondeurs de l'océan. Soudain, une étrange créature rouge-orangée apparaît et tout s'illumine. « Bonjour !» dit-elle tout étonnée à Arc-en-ciel. « Je suis le calmar phosphorescent. Je brille dans le noir. »« Et toi, qui es-tu donc ? Je ne t'ai jamais vu par ici. »« Je m'appelle Arc-en-ciel. Moi aussi je brillais quand j'avais mon écaille scintillante, mais je l'ai perdue. Est-ce que tu l'as vue ? » ?»« Non, je suis désolée, répond le calmar. Mais si tu veux, je peux t'aider à la chercher. C'est ainsi qu'Arc-en-ciel et le calmar partent ensemble à la recherche de l'écaille scintillante. Alors qu'ils descendent le long de la falaise, 3 grands lampions multicolores s'approchent d'eux en se balançant doucement. « On fait donc la fête au fond des mers ?» s'étonne Arc-en-ciel. De plus près, il s'aperçoit que ce ne sont pas des lampions, mais 3 magnifiques méduses. « Une écaille scintillante ? » ?»« Oui, nous en avons vu une qui descendait en tourbillonnant, » lui répondit-elle. « Mais nous l'avons laissée filer. Nous ne savions pas que tu la cherchais. » Arc-en-ciel et le calmar poursuivent donc leur descente, quand un rideau d'un bleu-vert chatoyant leur barre le passage. « Attention !» s'écrie le calmar. « Ce sont les tentacules de la méduse géante. Ne les touche surtout pas. Elles sont venimeuses. »« Bonjour, madame. Auriez-vous vu mon écaille par hasard ?» demande Arc-en-ciel. « Elle brille de 1000 feux. »« Ici tout brille, gargouille la méduse. « Alors, pourquoi ferais-je attention à une malheureuse petite écaille ? » Ne t'inquiète pas, dit le calmar à Arc-en-ciel tout dépité. Nous finirons bien par la retrouver. Oh, regarde un peu au-dessus de nous. C'est la danseuse espagnole. Elle a peut-être aperçu ton écaille. Mais la danseuse espagnole est bien trop occupée à s'admirer pour avoir remarqué quelque chose.
Sans même voir le poisson et le calmar, elle s'éloigne gracieuse et légère comme une bulle, en ondulant de ses longues et belles propres. Enfin, Arc-en-Ciel et le calmar arrivent au fond de l'océan. L'écaille y est certainement tombée. Mais la lumière du calmar n'est pas assez puissante pour bien éclairer le sol. Dumbo le poulpe habite par ici, dit-il à Arc-en-Ciel. Je suis sûr qu'il acceptera de nous aider. Dumbo et le calmar éclairent de leur mieux les fonds marins. Ils cherchent et cherchent encore. Mais nulle part, ils ne voient d'écailles scintillantes. Arc-en-Ciel, j'ai une idée, s'écrie soudain Dumbo. Je vais t'offrir une robe de lumière. Aussitôt, il crache une pluie de paillettes sur le poisson qui se met à scintiller de mille feux. Alors, que dis-tu de ça? Demande-t-il tout fier de lui. C'est vraiment gentil de ta part, dit Arc-en-Ciel. Cette robe est magnifique, mais tout ce que je veux, c'est retrouver mon écaille. Alors, il nous faut encore plus de lumière, décide le calmar. Et il appelle à la rescousse tous les animaux des profondeurs. Même la danseuse espagnole, dans sa robe à froufrou, est de la partie. Tous ensemble, ils éclairent le fond de l'océan. Mais ils ne trouvent toujours rien. Épuisés, ils finissent par abandonner leurs recherches. Quand tout à coup, la voilà! Hurle un petit poisson lanterne. Hurrah! Crie Arc-en-Ciel tout heureux. Merci les amis, sans vous, je n'y serais jamais arrivé. Arc-en-Ciel doit maintenant dire au revoir à ses nouveaux amis, car là-haut, on s'inquiète sûrement pour lui. Vite, il remonte. À son arrivée, le banc de poissons scintillants l'accueille joyeusement. Enfin, tout voilà, dit le petit poisson bleu, drôlement soulagé. Tu n'as vraiment peur de rien. Mais dis-nous, comment c'était là-bas? Tu as vu des monstres? Alors, Arc-en-Ciel leur raconte tout. Les étranges animaux du fond des mers, leurs merveilleuses couleurs, leur gentillesse. Fascinés, tous ses amis l'écoutent jusque tard dans la nuit.